Чӑваш Ен тӗп уявне Республика кунне паллӑ турӗ. Культура пулӑмӗсемпе пӗрлех вӑл тӗрлӗ ӗҫпе пуян пулчӗ. Шупашкарта харӑсах темиҫе социаллӑ объект хута ячӗҫ. Вӑл шутра Мускав кӗперӗн пӗр пайне тата Ҫӗнӗ хулара ача сачӗ уҫрӗҫ. Строительство мӗнле пынине хула ҫыннисем сӑнасах тӑнӑ. Кӗпере уҫма пухӑннисем рабочисем кунӗн-ҫӗрӗн тӑрӑшнине палӑртрӗҫ. Ҫӗнӗ ҫула чи малтанах спортсменсем тӗрӗслесе пӑхрӗҫ. Пӗрисем урапаллӑ йӗлтӗрсемпе ярӑнчӗҫ, теприсем велосипедпа. Унтан йывӑр техникӑна черет ҫитрӗ. Хӑватлӑ машинсем умлӑ-хыҫлӑ пычӗҫ. Пухӑннисенчен хӑшӗ-пӗри кӗпер чӑтӑмлӑхӗ пирки иккӗленчӗ. Ҫапах та строительсем шантарнӑ тӑрӑх, каҫӑ питӗ ҫирӗп. Кӗперпе 100 тонна таякан трал та каҫма пултарать. Подрядчик, Мускаври Пелискер компани, ҫакӑн пек объектсем ӑсталассипе 20 ҫул тӑрӑшать. Ҫавӑнпа строительсем ӗҫе тӳрӗ кӑмӑлпа тунӑ тесе сӑмах параҫҫӗ. Ҫакӑнта республикӑри рабочисен тӳпи те пур. Ӗҫлекенсен 80 проценчӗ хамӑр тӑрӑхран пулнӑ, ыттисем вара ҫӗршывӑн тӗп хулинчен. Вӗсем 18 уйӑх вӑй хунӑ. Ҫавӑнпа хӑйсем тунӑ кӗпер тӑрӑх тулли кӑмӑлпа утрӗҫ. Пурне те республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Вӑл пӗлтерӗшлӗ проекта федераци пулӑшӑвӗсӗр пурнӑҫлама йывӑр пулӗччӗ терӗ. Пӗтӗм ӗҫ хакӗ пӗр миллиард ҫурӑ ытла тенкӗ. Вӑл шутран ытларах пайне Раҫҫей хыснинчен уйӑраҫҫӗ. Республика тӗп хулинче хальхи вӑхӑтра ҫул тӑвассипе хӗрӳ ӗҫ пырать. Ҫанталӑк япӑххине пӑхмасӑр строительсем Республика кунӗ тӗлне 11 лаптӑка йӗркене кӗртнӗ. Ҫывӑх кунсенче вара Мускав кӗперӗн кивӗ пайне пӑсма пуҫлаҫҫӗ. Ӑна пӗтӗмпех ҫитес ҫул вӗҫӗнче туса пӗтермелле. Шупашкарта халӗ Новоград ача сачӗ пур. Ӑна ҫӗнӗ хулара вырнаҫнипе ҫапла ят панӑ. Учреждени пысӑках мар, 160 вырӑнлӑ. Ҫапах та хула влаҫӗсем садике анлӑлатса хушма ушкӑн йышӑнма палӑртаҫҫӗ. Ку вӑл тахҫанах кӗтнӗ пулӑм. Ҫӗнӗ микрорайонта кашни хваттерте тенӗ пекех пӗчӗк ача пур. Садике тума муниципалитет программипе 92 миллион тенкӗ усӑ курнӑ. Кунта ачасене аталантарма майсем ҫителӗклӗ. Музыка тата гимнастика залӗсем, медицина пӳлӗмӗсем, психологпа логопед пур. Ҫавӑн пекех ӳкерме, кӳлепесем тума хӑнӑхаҫҫӗ, биологипе химие вӗренеҫҫӗ, йӑлтах вӑйӑ урлӑ. Ачасемпе ӑста специалистсем ӗҫлеҫҫӗ. Михаил Игнатьев учрежденин майӗсемпе паллашрӗ, специалистсемпе тата ачасемпе калаҫрӗ. Пӗрисем шалта хӗвӗшнӗ вӑхӑтра, теприсем урамра вӑхӑта хаваслӑ ирттерчӗҫ. Унта вылямалли ҫичӗ тата пӗр спорт лаптӑкӗ йӗркеленӗ. Чи малтанах кунта квартира илсе куҫнӑ ӗнтӗ. Кайран ача ҫуралчӗ. Халь виҫӗ ҫулта садик кӗтсе илтӗмӗр ӗнтӗ. Ҫӳреме пуҫлатпӑр кунталла. Ҫул урлӑ пурӑнатпӑр инҫех мар. Ҫӳреме лайӑх пулать. Питӗ хитре тунӑ. Садик пӗтӗм хӑватпа авӑн уйӑхӗнче ӗҫлеме тытӑнӗ. Ку вӑл иртнӗ пилӗк ҫулта Шупашкарта хута янӑ вунсаккӑрмӗш учреждени. Республика Пуҫлӑхӗн сӑмахӗпе, 2020-мӗш ҫул тӗлне Ҫӗнӗ хулара тепӗр садикпе шкул уҫӑлмалла. Кӑҫал вара Алькеш поселокӗнче тата Радужный микрорайонта пурӑнакансене ҫакӑн пек савӑнӑҫлӑ пулӑмсем кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Надежда Андреева, Екатерина Храмкина, Игорь Ульянов, Павел Иритков.